Wah. Oh, plat motor itu nah, dak kelihatan nih yang sebelah sana tuh, Mbak, eh. Bisa dak? Oh, katik. Katik plat pula, oi. Untuk apa? Untuk apa? Untuk jago. Nu jauh enggak kau? Kena dong. Halo. Masuk. Oh, katim sekarang. Oh. Kakak katim mangsa. Siapa ini? Oh, plat motor itu nah, dak kelihatan nih yang sebelah sana tuh, Mbak, eh. Bisa dak? Oh, katik. Katik plat pula, oi.